Horas madihita saluhutna asa tapuka partangangata di Bornginon tapara debema rohata martang yang mahita di bagasan rohata be. Amen. Tapuji ma Tuhata marit de mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada rodi 2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dialo debatado aka najukat roha, alai dilehon doasi ni rohana, tu aka naserep marroha. Haleluya, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargugunaso hatu dosan, jala para siroha nasumurung. Dipangido roham, naing mangolu jala martua hami sugut. Nungaragam dalan na dibahen ho, manungguli rohanami, asa hutadahami hatuaon sugut. Dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido sian ho selehon ma todim nabadia itu hami asa porsea hami diholong ni roham di hami sai hutangihon hami ma soaram namangapoi hami ditiki para si rohaon nuaing asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di partangangata Bornginon, ima natar surat di Matius bidu 10 mamuka sian ayat 20 sada, tolhas rodi ayat 20 walu, mar soring-soring mahita majaha. Olat ni ima di patorang Yesus tu aka siseanna, na ikon laho do ibana tu Jerusalem, manaon na porsuk, sian aka situani na torop, sian situani malim, nang sian siboto surat pe, pola ikon mate ibana bunuon, jala panguluon di ari patuluhon. Alai humu sorma anggo ibana madok tu si Petrus,
laho maho neho bolis gasip doho diahu, aidang diperhon ho akan na di debata, akan na di jolmado. Ai nanaeng peluahon hosana, mangago hossado, alai na aguan hosa alaniahu, ido na jupangan. Ai na Roma sugut anak ni jolmai, di bagasan hasangapun ni amana, rap dohot akka suru-suruanna, dungi baloson nama tuganup, hobbartu na ni ulana. Ima sahatna, martua ma na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Tabigi makor sian week 2.
Meredehita sian buku ede nomor 708 ayat sada. Martangia kita. Jahoba Tuhan nami pardinggan basa na marhabangsa di banua gijang. Nahu sobahami marhiti anakmu Kristus Yesus si paluahi. Las rohanami Tuhan, dinarap hami di papunguho sian inganan na maragam. Dohot sian akka pakilalaan na maragam. Boy jupang di bagas jorom, laho patuguhon ha porsyon nami. Dinamamujiho dohot naing manangihon barita nauli. Alani i Tuhan, upang idohami tuho, say papulik maroha nami. Asa tungmian hatam na naing sipatol hason ni naposom. Ima amang padita pe naibaho. Say homa Tuhan namian di roha ni naposom. Asa tung habisuhon na siya koma di pakinasida. Laho makatahon hatam na badiyay. Say rajay maroha ng pikiran namin na manangihon. Rap hami Tuhan manada. Holongmu na balgay. Parmuduommu si ganupari. Mamuka siyan manugot. Boy hami dungo siyan podoman nami. Los boy musi hami mangula akka ulaon nami. Nahobar tulomo ni roham. Los wingot tamit parsauran nami. Di partangyangan di Bornginon. Ali Tuhan, dinalas rohani na makasutok kami pe Tuhan. Ima sian uwek dua. Pasu-pasu nasida ng paredeon nasida. Nang sude akapunguan kor na mangedehon ede puji-pujian di ganup partangyangan ng parmingguon. Asalam godang halak na manada. Jala maswarahon dinggan ni basam marhite paredeoni. Ali di bata manami. Suang songoni Tuhan, wingot hamido. Akka dongan nami nanuaing nasuboy dohot di partangyangan nami. Na di pardalanan nuaing na mangulahon akka ulahon na di rumah sakit ala nigale ni pamatang na. Toktong ho Tuhan na marmuduhon ngulu nasida. Asa diari mangihut. Rap hami Tuhan mamujiho di bagas jorom madoho ti partangyanganon. Ali di bata manami. Hodo Tuhan nami silehon hamamalum. Pahisarma rohani manang napamatang ni akka nagalebi na ni parsahito ni. Ima tu inanami inang nyonya tapubulon buru na 70. Felix Pasaribu na nuaing nang mulak siyan rumah sakit. Jeffrey Siburian, nyonya sinurat buru sinaga. Mikael Manihuruk, Selin Manihuruk. Fernando Silaban, Eliada Siregar, Eliana Burtapubulon, Abner Manalu. Amang Profesor A. Sitio, amang manguloy si Regar, saluhut na tahe Tuhan, naso huguari hami pe, nanuaing gali pamatang na, posorohan nami Tuhan, di pasu-pasuho si panganon sinumon na, do uba na pinangan na,
asa makorhon hai pason tu pamatang nasida peut nang parsahitoni boy nasida marolop-olop daging nang todina mamujiho ala ni pangurupion mo madugunugu nasida sahat tu na marhama malum ali di bata manami huingot tami do akka program na masa di huriam tarlumobi ma di tahun kesehatian Tuhan ramoti ma jala pasu-pasu ma panitia nama cai tugu laho mangulahon akka ulaon na obar tu tanggung jawab na pinasahatmu tu panitia asa tung ganup akka ulaon ganup minggu ganup hari ganup bulan nanang ni hobasan nasida hola kodo na patut si pujion pasu-pasu nasida lehon hai pason tu nasida nang agogoon lehon tiur ni pikiran lau mangulahon lau maniroham tarlumobi Tuhan di ulaon ni naposo bulung ima parheon ni remaja naposo bulung na masa di hari Sabtu Tuhan ganup akka pangaradio nasida siya nama muka sahat tu pesta puncak di hari Sabtu Tuhan toktong dongani nasida unang manian dipakai nasida holan haboyon nasabing unang dipakai nasida holan akka hamaloon nasabing alay posroham nami Tuhan ditugu-tugu ho akka ianakoni asa boy nasida Tuhan mangulahon laho patupahon dohot ture saluhut na sahatu ari Sabtuon dinggan mardalan akauloni jala panitia pe di pasu-pasu ho ali di bata manami aka hami pe narot di tikion nang nana aka dongan nami nama dohoti partangyanganon via live streaming Tuhan ganup akka puji-pujian nami suang-suangni akka ulau nami si ganup hari ramoti hami Tuhan asa boy hami marningoto ditiki mangula akka ulau nami tiur sude akka ulau nami i jala boy hami mangomo holan sian asini roham lehon di hami hai pason lehon di hami tiur ni pikiran la mangulahoni asa hobar tulomoni roham genup akka nahula ami ali di bata manami genup akka holso nami pe Tuhan akka pergumulan nami be di parumah tanggaon di parkarejuan manang dihalak na sodapotan parkarejuan dihalak na makalunguton si rokap ni toddi pos rohanami Tuhan jupangado genup akka na marsitutu martangiang di bagasan goarmu jala jupangalas ni roha do saluhutna akka nama jauho di tangyang nasida akka nama kalunguton saluhut denggan ni basam pujion nami maho Tuhan las roha nami boy tu papartangyangan di obason pasu-pasu ganup akka parhobas suang songoni di ganup minggu nahu patu pahami di partangyangan ni di huriam HKBP Cibubur om matangyang nami Tuhan nahu pasat hami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua hami martangya kami tuado pamu amin. Tabigima kor ina parari Kamis.
Marede mahita sian buku ede nomor 753 ayat sada doho tolu. Pasada marwata asini roh hamadihamu doho dame sia debata mata doho sianana na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhukna di tonga-tonga ni partangangata di bodarion tangi honot tamahata ni Tuhatan agabe berita nauli di hita di mana tersurat di Jeremia bidu 2 ayat 4 rodi 10 tolu. Jeremia bidu 2 ayat 4 rodi 10 tolu tapai hutihut hu jahami songonom mahatana tangihon mahatani Jehovah hamu alipinopar ni si Jakob dohot sude marga ni pinopar ni Israel buti hatani Jehovah tungaha manasouhum jupang akau pumuna diau ubay madaw-daw na si desianau jala dihutod debata nasohasia gabi sugabiak iya nasida jaladang didok nasida didiru Jehovah na manugyok kita ruar sa tanong Misir na manunggunugu hita di halongonan di tanong natungil jala na marlubang di tanong hasang jala linggoman ni hamatean di tano na subinulus ni halak jala nangarong jolma maringat disi dungi hupatol hasamu tutano nalunak asa di pangakamu perbuena doh gogona hape rohamu mangaramu ni tanokku gabe hagigian pertaliakku di baik kamu dang dido akamalim di dia do Jehovah jaladang ditadda akan na mangaraudu tipati kiau jala marbalik dua kapar mahasyanau jala kapanurirang manurirangi marhite-hite bal jala dihutun nasida do akan naso margogo mangurupi di baini daktar jua au be soma badai hamu ninda Jehovah rodi ninimuna sai badakku do ay tung topot tamuma aka pulo ni halak kitim jala tikir hamudisi
Jala suruh hamu matu kedar pamanat to situtu. Jala idahamu. Manang dung masa si songoni di si. Tungadong mabangso na pasabar ko debatana atik peso tutu debata. Alayang ko bangsukku. Tung di pasabar do hamulan na tunasomargugo mangurupi. Longang mahamuak ke Banua Gijang alani. Jala manodit tersongkot situ tu tahe. Ninna Tuhan Jehovah. Ai dua dojia bina di bangsokku. Au mual ni hanguluan di tadi kondasida. Lao makkali di nasida sumur-sumur. Sumur akan nama ruang naso marisi aik. Di sima sahakna. Horas marihita saluhukna. Jadi khobar tuturpuk nata jahawon. Asa murahita mangatusi di baido di almanak tai topik. Manang tema ni jami tahun. Ima taringot tuna maswada hudiri. Mamorsan silang. Songon nata jahanak kaning di episteli. Yesus rotu Jerusalem lau manaon si taunoni memikul salib di perjalanan dengulu ni hita jolmaun mulu boy dohonon memang berusaha do hita bohado asa aman bohado asa tenang tanpa mengalami masalah unang arung lihat tadupi persoalan mulubunya sonang-sonang mahita tung pedang rok karejuta. Agak susah menerima penderitaan, memikul salib. Adong dosa ada doli-doli, dangarok karejuna, mga murum manyan. Mardalani manyan. Ang guanganangan na hula sadaro, buhano sa buhay hatok mamura. Ang memikul salib daw may. Alay buhano mga luluya sa turbuy hatok mamoray do bikiri do nganangan na. Perdala ni may mana di hutanay. Mamereng-mereng lawan ako. Si parohaw na mana ma sekitar daerah nai di makajabu ni namora. Tata imana ma on. Ibereng gimana maon, cocok don, mangsa don di naruhana. Bahasa retiki ibereng gimana memang. Dangarong jol mapangisi ni jabui, harua lau marhuta sada. Ya namar pesta pe, ibu madu anak konna. Ya namar libur pe. Iparohon imana ma, sepi dangarong kalak. Ihaliangi, dangarong. Anggap budari ambilo don naruhana rupani. Malam masuk maibana. Ay persiapan sude bohado asabui aman masuk tu jabui. Memang sepido. Tak pola dong masa security. Tak pola dong menjaga. Ay sadahuta do rupani. Masuk imana ibereng imana ma rupani akka perkakas dia menebusi buaton. Dia menebusi halungon. Ibu kalamari, ya na hepeng ibereng, bah hepeng ibuat, ya namas, sudah mah igering imana sudah. Las maruhana, ala gampang mendapatkan. Keluar imana, aman sudah dikilala. Saha imana di jabuna, tenang dangarong masalah. Isipan imana mak, nebuat naon. Dangarong persoalan dikilala imana. Anggo di bagasa rohana, anggo mangalangi maturuso, cocok mau. HP mersuguk, nai Roma perjabu. Ibereng ma, bahasa nak songono jebon, songon nasing. Perrohaho ma. Ibereng matu kamar, ibu kalamari. Tangarong be akan nasipani, ibereng kanong be habis bisudi. Bauzung na bahana mau ninna, tu mata pabu matu polisi melapor mahita. Melapor mahala kitu polisi. Ay ro panak kutu jamu namin. Hai olo. Atong rope hamin na. Betul rapak ma polisi ro. Pareso masong se sudi pareso.
Dung pareso, ala memang sada hutan aso pola belgadu rupani, betromar patroli ma polisi. Ibamba buah-buah. Tidak boleh ada keluar dari kampung ini. Dan adong bui halak nak keluar, sil 2 tahun. Adong nah magawan. Iko paresodo. Ang gimana ada pola so terbuto manang nahin naruhana. Alay bamba buah-buah. Dan adong naboy keluar, ngahu boto hami isedo nama nakui. Di mana adang yakin? Ay dang adong bugas na. Alay mulai ma diperiksa. Sada-sada tu sada jabu sada periksa. Nai periksa na sida sidik jari. Sidik jari. Buanu naingon. Song dalam babir memana. Baru cara nion. Ujung na sonak terdapat. Ibak karimana matangan nih. Karimana. Etor lai mana tu bidan ningo marupani. Ibati mo. Sahak magilirat tu ibana. Senne mana rupani tangan naun. Ene baguri ya. Har ku botu biom masong mani kecelakaan naun. Gabe terbakar mani ina. Bah. Aduh wade te. Toy buat majo rapok munna. Buat maju jasam inna muse. Ingo imana ma. Ada dong du sidik jari. Aku. Adong dua sidik jari ijazahku. Buat majo inna. Mulai mesong namar pikir mana. Buat majo inna ipaksa. Ibuat ma. Ipareso ma tunai pereksanai. Orang ma buat kaninna. Adang, orang ma buat kan. Pereng mandi cocok do sidik jari na. Nak kaning songon nadabo dulu bang pakilalanda. Murado HP. Satokid do bodo HP sonang-sonang. Dia tidak mau memikul salib, tidak mau menderita. Itu hatok manian ditersonang manian. HP ternyata akibatnya ala sole mana manaon na haciti. Dan oleh mana mengelului perkerijuan na senek sonang do dihilala. Masuk tu penjara, tangan ada 2 pedang bube berfungsi. Ay di kinebak kari ngage birapa bisa ngonobe. Masuk tu penjara, tangan nadang buat berfungsi. Songono maka situasi na masa ni bangson. Ay mau pala di do akay na nakaningid dinay dinggaddo panugunugon ni debata. Ay tung tagamon nama ado tayo na sudagam tahi. Tung tagamon benon na narwa. Dah. Alay-ala dang oleh mana susah, dang oleh mana lu jatuh diri nasa diri, dia hanya mau enak saja, mau senang-senang saja. Bagaimana do mana? Pengalaman hidup ni bangsa Israel songoni itu. Dang adong nasusuman di bay debata tunasida. Di pajojor do ditrupuk tahun nakani ngakana pinatupa ni debata. Manugunugu di halongonan, di Tano Tungil, di Tano Namarlubang, di Tano Hasang, di Linggoman ni Hamatean, di Tano Naso Binulus ni Halak. Dangadong jol mamaringat di si. Alay hupa tol khas duhamu, tu Tano nanulak. Asa di pangak kamu, perbui dohok gogona. Ido di patupa debata tu bangsoy. Ale dangolo nasida manaon. Hola nadong sesuatu persoalan pitur berusaha do nasida. Sedido cara. Dia do dalan. Asa butor dapot akan naulak kana dinggan. Sopola manaon. Makanya mereka berusaha mencari Allah lain. Meninggalkan Allah yang sudah melepaskan mereka. Mangaluna sonang nautabo do nasida. Song natarok nakaning duli-duli, sonang manian, unang loja, mangalangi manian, modum-modum manian, tidak memeras keringat. Akhirnya yang mereka alami adalah penderitaan. Songoni babangson akan naulak kanadenggan na jinalo siya debata,
tapi mereka tidak menghitung itu satu berkat yang luar biasa. Landa dongak ketantangan, ke pergumulan, mereka langsung menghindar, mengalului. Isinabui pakalorok kita siano. Ternyata ketika mereka mencari jalan keluar, meninggalkan Tuhan, hidup mereka bukan semakin enak, hidup mereka bukan semakin bahagia, tetapi justru semakin susah, semakin menderita. Alanido nak kaning disungguli hita di perdalanan di ngulu tahun, songon si huto Kristus, kita harus siap menerima apa yang kita jalani. Apakah suka, apakah duka. Las niroha, arsa niroha. Si jalot tadui, si tuhot tadui. Dengan satu catatan. Tagamo manoso sumabay non ni Tuhan itu au. Mula dong kasih pikiran, walaupun ada adong masalah. Ikut dohonot taruh. Tagamo manoso sumabay non ni Tuhan itu au. Unang gabi taruk. Bah, song nondo HP. Tu sinebe memang ngalu-alu. Tuhan tidak pernah berbuat atau merencanakan sesuatu yang tidak baik kepada kita, tetapi selalu membuat yang terbaik. Ido posni rohata di perdalanan di ngulutau. Maladong nakani panidangion sian week 2. Ku ingin selalu dekat. Ku ingin selalu ikut padamu. Oh Tuhan Yesus, pegang tanganku. Ala memang ikon narap doho ibana dohita. Ketika Tuhan menuntun kita di perdalanan Yesus di jolokku, maka kita bisa menjalani apapun yang ada. Mardalat doh laki di tonga-tonga ni lubang, mardalat doh nasida di tonga-tonga ni jurang. Tapi dengan pertolongan Tuhan, mereka merasa aman dan nyaman. Tusido hita disungguli, tusido hita dipengot, marhite pertanyangata di bodario. Molo petarok nakaning sudiru kita berusaha bagaimana supaya menikmati hidup ini dengan aman-aman, dengan enak-enak, dengan senang-senang, dengan damai. Ale ketika diperhadapkan masalah, taingot mah, memang perjalanan hidup orang percaya adalah memikul salib. Haru Yesus petaudo, bapa lagi mahita. Alani unang murahi tergoda ketika ada sesuatu yang memberikan peluang bagi kita. Karena ketika kita terpengaruh akan peluang-peluang yang membuat kita merasa enak, jangan-jangan itu satu bahaya, satu ancaman buat kita. Jadi najulu ngalilingon. Adong dosa ada peristiwa di salah satu gereja di Amerika. Jadi rupanya adong masih ada pesawat nageleng membuat kokain narkoba ni ngomma, marguni-guni. Jadi herma pengawas ni Angkatan Udara Amerika. Ibiring aduh nengon. Bahasa songon na terbangun pesawat na met. Ipaksa maturun. Asa mendarat rupani. Ale dangolo halaki turun, ala mabuan narkoba. Turun ni dangolo. Ujungna daripada takku indorona lagi, ibu kana sida ma pesawati barang bagasi nai ida buhum masudi narkobai. Marguni-guni. Hape madabu madua tujulu ni gereja. Ay ber padita ini ngomong marupani. Sop indah berkat dari Tuhan atas songni ma ala segijang. Ibereng mesina. Hepeng dong. Ibereng muse dua karajang dua guni. Ngai manong. Ipa si ma. Isip pambay jabuna. Sadari 2 hari 3 hari aman. Imana pe cocokin naruhana rupani. Merasa aman. Hape pasamingguhon. Roma polisi membuat panangga. Mengendus narkoba. Endus masongoni. Sah ma tujamuni nama buati tujamuni paditen ini ngomong serupani. Takut mak. Niri puma perhunikan HP-na tata rusom marupani. Songoni do nasida malimnai
Ala dia tong parutungan, nang adong besuku-suku na sida, bolo dia walu nakaning, nang dido akamalim, di dia do Jehovah. Nang adong besuku-suku na sida, ang parutungon na rohana. Nang adong besuku-suku, salah enggak ini? Parutungon nama dia tong nasida, sehingga mereka tidak bertanya. Salah do manangdang, tikos do manangdang. Odo sada nak sunggul-sunggul tu hita, marhite terupuk tahun. Pikulah salib. Ketika kita mendapatkan sesuatu berkat juga, kira harus bertanya. Sotong itu tabudut berkati. Jangan-jangan itu ada sesuatu pancingan yang membuat kita menghadapi masalah dan penderitaan. Tapi marilah kita memikul salib kita. Tengok maharu tuhatai marsitauno. Berapa lagi mahita? Atong dipergugui Tuhan mahita di perdalanan ningulu tahun. Las niroha manang arsak. Tuhatai mataju asa ditiup pita itu gutugu mamulus perdalanan ningulu tayo sa gok hamonangan martangyang mahita. Maliati matuhan disungguli hodo hami marhiti hatam di bodarion. Asam marsitutu hami Tuhan mangihut toko. Danganuk tagamon nasusuman di beku Tuhan. Molope hubulu sami sipata akasituhukon na madodohi na manusai. Alay manupa tunading gadoy sa luhuna. Alani paposrohan nami Tuhan. Di na mamulus ari-ari ning ulo nami. Asaw nang ganggu hami di holong mo. Patirrohan nami. Pabulus rohanami. Asaw na nga dong kiragu-raguan di padongan mo, di holong mo. Ali Tuhan nami, hupasata mi sudi, perdalanan ni ngulo nami. Uju marlas ni roha, paingot tami, taga mo dadong nga kasipikiran. Uju dadong ako hamaulo na kasipikiran. Pasunggul hot tuhami, nungaraga makanaula kanadingga kujalohami. Asa marhite moladong pagkasipikiran, di ba kasabenge ni roha hami, hutuhu kami akasilang. Asa unang gaberong manibil roha nami, terlumobi manadikoko, mual ni hanguluan. Malati matuhan di pengoto hami marhite hatam. Song-song unima dia kadusa pangaluson nami sesamay Tuhan salpuhom may asa tamahami di julum. Mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita onom 170 ayat sada dohot udukna. Baru
tamar tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang sai penerbadia maguarmu. Ni dosa ni dong ana marus. Una kami to gihon to pangujuna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani Dewata Ama dohot parsauran itu di parbadia imam mangaramuti hamu saluhutna.